Wùmí fàdúrà gbé mi, fàdúrà gbé mi o, bí kádàrá ò bá gbé mi, fàdúrà gbé mi, fàdúrà gbé mi, fàdúrà gbé mi o, bí kádàrá ò bá gbé mi, fàdúrà gbé mi. I, Prophet Wùmí Okoro multi-talented. Àdúrà ló lè ṣe é, àdúrà ló lè ṣe é, gbogbo ohun tó dorí kodò. Àdúrà ló lè gbèrò, àdúrà ló lè tún ṣe, àdúrà ló lè ṣe é, kò dára. Mi kí ẹ o, Evangelist Lanre Teriba. Ibi tí mi ń lọ lélẹ̀. Lẹ́yìn Ọlọ́run, Ọlọ́run ló kàn. Tó bá kù díẹ̀ káàtó, ẹ jẹ́ ká kún fàdúrà. Èmi ò kí ń kọ ìpéjọpọ̀ àdúrà o. Bẹ́ẹ̀ ṣe ń rí mi tí mò ń lẹ́yà Mùsùlùmí. Mi ò go against ẹ̀sìn kankan láyé mi tí mi wá. Ibi tàdúrà mi bá ti lè gbà náà ni. Bákan náà dẹ̀rẹ́, alóore lórí òkè nìyá o. Pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, ẹ̀sìn ò fàjà o. Ẹ̀sìn ò fàjà. Ọ̀run ló mẹ́ni tí ó là o. Ẹni tí kì í bá ti ṣe PA Ọlọ́run, ẹ má mà jẹ́ ká ja ìjà ẹ̀sìn mọ́ tó wà lórílẹ̀‐èdè Nàìjíríà yìí. Ó kọjá ẹjọ́ onísìgá o. Ẹjọ́ tó wà níwájú Ọlọ́run ó kọjá ẹjọ́ onísìgá o. Nàìjíríà, ẹ stop láti máa jìjà ẹ̀sìn. Ẹ stop láti máa jìjà ẹ̀sìn. Màá ní mo wí tèmi o. Mo wà lórí YouTube channel Wùmí Okoro TV. Ẹ ṣàánú ayé mi, ẹ bá mi subscribe síbẹ̀. Ẹ download ẹ̀, ẹ like ẹ̀ lágbára Ọlọ́run. Iná ò ní tán wò.